Azul akk fell-awen, ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem, widak i d-yettwalin si yal tama. Amek i tettwalim akka tiḍebsiyin-agi-na? D akadu i d-yettunefkent, nekk akked Kidim, ur ttkeddibeɣ ara fell-awen, ur neẓri wara aniwa. Fkiɣ tikkelt tamenzut, rriɣ tikkelt tis snat. Donc après, ami nnuda daxel ikarṭunen-nni, nufa les numéros, nufa numéro de téléphone, on va le contacter, inchallah. Donc ǧǧiɣ-tent di rrif, tellement ur ẓriɣ ara belli yella numéro de téléphone sdaxel. Ami d ass-agi-na dliɣ fell-asent leɛca. Après, kkseɣ-tent-id, nniɣ-as ad tent-ssirdeɣ, ami ufiɣ numéro de téléphone sdaxel. Donc yella isers-aɣ-d yiwen. Après ssmana neɣ akka 10 ayyam, nufa akarṭun nniḍen, akarṭun nniḍen nneɣ-nni-k-id. Donc ad s-d-nini tanemmirt aṭas, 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 yerna n Bgayet wergaz-agi-na. Donc ssirdeɣ-tent akk tiḍebsiyin-ina, ay acki-tent-id, personnalisé-tent-id, Kidim Tafat Usirem. Donc rriɣ-tent akk ɣer ukarṭun-nni-nsen, skutceɣ-t akkit, ad s-nini, ass-n ad d-iḥḍer rrwaḥ, ncallah, ad tent-awiɣ. Dagi-na, mi ffɣeɣ ṣṣbeḥ-agi, uɣeɣ-d les épices, uɣeɣ-d lɛensla. Donc lɛensla-yagi-na, c'est un mélange n xilla teḥcicin i xeddmen dagi-na, la région-yagi akk n Mizrana. Donc xeddment-tt deg le mois de juillet, sɛan akken la période melmi tt-xeddmen. Donc ass-agi-na, ufiɣ tameṭṭut-nni i tt-ixeddmen, acu wen-d-iniɣ, zeddiget, mezduget, ay acki-tt, ur tesɛi ddegdeg, ur tesɛi, ur tesɛi. Donc wwḍeɣ-d s axxam. Aql-i xedmeɣ-d ciṭuḥ, am akken teẓram d aḍu, sɛiɣ aḍu, donc tiḥcicin-nni akk i telhant. Sɛiɣ ifer uzemmur, ifer kalitus, nneɛneɛ, felgu, tizeɛtrin, zɛiṭra, plein de trucs, ay acki-t. Donc sewweɣ-t-id, akken d-yettwalim akka kan akka yeḥma. Sina ad ɛeddiɣ ad swejdeɣ imekli. Donc wwiɣ-d tiqesbuḍin. Nniɣ-as tigi kan ay ismenɛen ad xedmeɣ lbaṭaṭa, nniɣ-as ad xedmeɣ la purée, neɣ ad xedmeɣ lkebab, neɣ ad xedmeɣ quelque chose comme ça. Voilà, nniɣ-as wala ad xedmeɣ lbaṭaṭa lkuca. Akka, i wakken ad xedmeɣ kullec, ad tt-wteɣ daxel lkuca, ruḥ ad xedmeɣ, ad kemmleɣ ccɣel-iw, ad xedmeɣ lecɣal-iw. Ha-t-a. Déjà dagi-na, attan presque d 11. Donc, acu awen-d-iniɣ, heggaɣ-d akk tizana-nni, en même temps, serrḥeɣ tamacint, iceṭṭiḍen, ṣṣbeḥ fesreɣ-ten, rniɣ tayeḍnin. Dagi-na aql-i ad swejdeɣ tiqesbuḍin-nni, ferneɣ-tent akkit, wenɛeɣ-tent, ceɛren akkit, bien sûr, xedmeɣ-asent akk kagi sufella n lgaz, xedmeɣ-asent akk lxel, lemleḥ, ḥukkeɣ-tent akkit, après slaleɣ-tent, zazedgeɣ-tent. En même temps, dagi-na ad heggiɣ la marinade, xedmeɣ ticcert akked leɛqaqer-agi-na, donc xedmeɣ-as lkuri, lkurkuma, le gingembre, ifelfel aberkan, lkemmun d lkesber. I kul yiwen ad ixdem ɛla ḥsab les goûts i iḥemmel. Dagi xedmeɣ-as l'étoile d'anis, tanǧumt-nni, akka yesferkekkiɣ-tt akk akk-ina. Xedmeɣ-as kra iɛeqqayen n uqrenfel. Dagi-na d la cardamome, donc ldiɣ kra n tɛeqqayin, akka-gina kkseɣ-d akk tiɛeqqayin-nni yellan akkenni sdaxel. Ttakent-d yiwen n lgu, ay acki-t, d ssiɛqa. Dagi rniɣ-as lemleḥ i yiwet n tejɣelt n imensi n la moutarde, rniɣ-as le velouté-yagi-na, le vinaigre balsamique, yettwenniɛ, ay acki-t mliḥ mliḥ i la marinade. Rniɣ-as zzit, rniɣ-as tlata iferrawen n rrend, rniɣ-as, mačči taɛeqqayt, tijɣelt yelhan, daɣen akid n ṭumaṭic tebbaṭ. Yeɛni mačči ur teččur ara, xedmeɣ-as kan azgen. Ẓriɣ ara d-nniɣ akka. Xelṭeɣ-ten akkit, après ddmeɣ-d tiqesbuḍin-nni, ufiɣ-tent zdagent akkit. Amek i ttwalim akka, ceɛlent, acki-tent, wenɛeɣ-asent tarda. Sina, ad asent-xedmeɣ akk la marinade-ina, akken ilaq, ad tent-serseɣ, ɣummeɣ-tent, xedmeɣ-tent ar daxel deg ufrijidir. Le temps ara xedmeɣ akkit lbaṭaṭa-ina akk i tt-id-heggiɣ, ad tt-sqecreɣ si leɛqel-iw. Sina ad uɣaleɣ ɣur-s lbaṭaṭa-yagi-na, nuɣ-itt-id dagi deg tḥanut. D yiwen kan dagi-na, vers Amazir i tt-ixedmen, donc ma yella temɣi, parce que tesɛa les produits chimiques. Eh oui. Dagi xedmeɣ-d meɛdnus d lkesber, xedmeɣ-ten akk akken ilaq. Donc xedmeɣ-ten i lbaṭaṭa-ina, ur ten-sxelliḍeɣ ara i qqaren akken tura, uyaziḍ-nni, akka i wakken-nni ma d-iger uyaziḍ-nni, ur ireqq ara akk sufella. Donc, kkseɣ-d akk tiqesbuḍin-nni, rniɣ aman-ina i la marinade, zegdeɣ-as ciṭuḥ, axaṭer lfur-agi-na ur yesɛi ara mliḥ les degrés, donc soit ad izad, soit ad inqes, ulac deg tlemmast kan. Donc, ttẓeggideɣ toujours ciṭuḥ n waman, sinon ad iyi-d-tenṭeḍ. Si rniɣ-as ayaziḍ-nni akk sufella, rniɣ ɣummeɣ-t akkit s le papier cuisson akked le papier aluminium, rriɣ-ten ar daxel n lkuca, ad ggen, mačči ad wwen, ad ggen. Ad hedreɣ tameslayt-iw. Dayen. Kili s Tubiret. Mi xedmeɣ ayaziḍ-nni, bien sûr, ar daxel n lkuca, dagi uɣaleɣ-d ad xedmeɣ akkit, ssiḍeɣ akkit leḥwal akken ilaq, bien sûr, s l'eau de javel, am akken teẓram, ma tessirdem akken ayaziḍ, yiwet rriḥa tezfer, kerheɣ-tt. Sina, tamacint-nni tis snat tekfa-d ccɣel-is, tiḥerz Ṛebbi. Ruḥeɣ fesreɣ akk iceṭṭiḍen-nni, bien sûr, nekk ma fesreɣ iceṭṭiḍen, zeggiɣ-ten. Akka, ma ten-id-kkseɣ amzun ḥedden. Donc, mačči ma ḥedden à 100%, mais tfehmem-iyi-d. Akka, ad wenɛen, ur ttkemmacen ara, ur tteffɣen ara am tkerciwt. Tfehmem-iyi-d, ad xedmen akk akka, mi wen-d-sfehmeɣ, ad ɛewjen akkit. Dagi, ad awen-d-sekneɣ tacedluḥt i xedmeɣ tikkelt-agi daɣen. Ma akken teẓram, dagi tettili l'humidité, dagi rrif n lebḥer. Donc, ttjemɛeɣ-tt deg yiḍ, c'est le deuxième jour akkagina. Yeɛni fesreɣ-tt iḍelli, iḍelli tameddit. Donc, akka ma k-id-twalim akka tebda tettkaw. Ur zmireɣ ara ad tt-fesreɣ anida yella ubeḥri kan, axaṭer ni ttagadeɣ imcac. Donc, je suis obligée wwiɣ-tt ar la terrasse. Ɣas ad tt-iwet ciṭṭaḥ yiṭij, mais meɛna wakken ad tefrek. Donc, lbaṭaṭa-nni, après, en tout cas, berzeɣ taxxamt-iw, xedmeɣ akk xilla leḥwayeǧ. Uɣaleɣ-d ar lbaṭaṭa-nni, kkseɣ-d akk tiqesbuḍin-nni, gerriɣ-tent-id weḥd-sent. Lbaṭaṭa-nni ǧǧiɣ-tt teddur-id akk, akka tuɣal-d akk d tazeggaɣt ciṭuḥ sufella. Am akken tettwalim akka ɛerḍeɣ-tt ayecki-d syenna, nečča ṣṣeḥḥa-nneɣ d lehna-nneɣ, u tugar-d même i yimensi. Syenna, ffɣeɣ, ruḥeɣ, dagi aql-i tuɣalin i d-uɣaleɣ, ruḥeɣ ɣer Makuda, donc sɛiɣ ccɣel, uɣeɣ-d ikkil akk d wudi, rniɣ ɛeddaɣ ar la bijouterie, tura mi kecmeɣ s axxam kan, ad awen-d-sekneɣ d acu i d-uɣeɣ. I dagina d abrid n tuɣalin, aql-i wwḍeɣ-d, ɛeddaɣ-d s At Yusef, dagina aql-i ttṣubbuɣ-d, wagi d abrid n Teqsebt. Donc dagi ḥebseɣ, ad awen-d-sekneɣ ciṭuḥ, muqlet icbeḥ deg yiṭij, amek ara yeɣli. Donc ur qqimeɣ ara akk ma yeɣli yiṭij, ur ttskiddibeɣ ara fell-awen, ḥebseɣ dagina 2 ddqayeq kan, filmiɣ-d akka ula d kunwi, ad tprofitim, ad tfarsem deg ccbaḥa-agi. D acu kan, muqlet-d, d acu kan dagina, dizumiɣ-d, muqlet i yiḍumman, muqlet i yiḍumman, imdanen, lɛibad fuḥen, lɛibad, bien sûr, en général, izwar akk lɛibad, iwi, agama ɣ-d-ittak ala ayen yelhan, nekkni ad s-nettḍeqqir, ad s-nettḍeqqir ala ayen ifuḥen. Kecmeɣ-d s axxam, ssardeɣ udem-iw, bien sûr, akka i wakken ad sweɣ tiqqit n lqahwa d tazedgant, d tamezdugant. Tura ffɣeɣ-d ar berra-agi, ad awen-d-sekneɣ d acu i d-uɣeɣ. Mais voilà, ad skiddbeɣ ciṭuḥ deg la vidéo-agi, tfehmem-iyi-d. Mais bon, ttqeṣṣireɣ kan i nettqeṣṣir, yak, gar-aneɣ kan. Tura leɛbeɣ-tt-id, ad awen-d-xemmeɣ, a sidi, zeɛma ad awen-d-sekneɣ d acu i d-uɣeɣ, akka, akka, au final, muqlet, eh, ssiɛqa. Tura ad awen-d-xemmeɣ un tour de magie, kkset aɣilif, tura teffeɣ, ay ack-itt. Muqlet-d la parure-agi-na, tecbeḥ aṭas, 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 aṭas. Tagi yuɣ-iyi-tt-id wergaz-iw ass-agi-na. Waouh, merci, mon chéri. Ǧǧiɣ akk, yeɛni, ad tt-id-leɛbeɣ, ad zuxxeɣ. D taxfifat timenkucin-agi, acek-itent, acek-itent, zemreɣ ad wen-d-iniɣ ad tent-tehdum d tirzeft, neɣ même i kunwi, i kunemti a lxalat, i kunemti, dayen, ḥebsemt ikadduten. Lɛeb zeɛma les films. Filmen akkagi, tuɣeḍ-iyi-d tazrart, ad tt-id-tenṣeb. Acek-itt, magnifique. Et beaucoup plus, teẓram ayɣer i yi-d-teɛǧeb, axaṭer ad s-tiniḍ n zik-nni, déjà, ẓriɣ les couleurs-ina, et tout amek i s-tent-xedmen, ur ttberriyint ara. Ma telseḍ akka, ad s-tiniḍ zeɛma d lfeṭṭa n zik-nni, et vraiment magnifique. Acek-itt, ferḥeɣ. Merci mon mari chéri pour ce joli cadeau. I love you. Thank you for this. Tkemmleɣ lektubat. Ǧǧiɣ-d skiddbeɣ, leɛmer i d-skiddbeɣ deg les réseaux sociaux, umi tt-id-leɛbeɣ, txedmeḍ-iyi-d le geste. Xaṭi, yeɛni, yelha mi d-tenniḍ akkagi, ha? Ha, muc daɣen ad s-inin, oh, ya d tamecṭuḥt, ilaq ad t-yuɣ-am d tameqqraḥant. Xaṭer llan kra lɛibad. C'est pas, zeɛma, tina, c'est le geste qui compte et tout, non. C'est le poids, c'est la quantité qui compte. Ḍeymeɣ a xayi. Ttxemmimeɣ kan ɣef wayen ay d-tenniḍ akka tura. Tettxemmimeḍ ɣef wayen i d-nnan, neɣ tettmuquleḍ ayen ara txedmeḍ? Akka, akka. Ma d wagi d uṭṭun n tilifun, la bijouterie Panorama, anida i tt-id-uɣeɣ, i d-izgan di Makuda, en face la mairie, à côté n la police, sɛan kra les modèles n lfeṭṭa. Mi ara kecmeɣ ɣer daxel, ad as-ɣenniɣ jaḥeɣ, jaḥeɣ, la la la. Dagi d ikil akk d wudi, wwiɣ-d udi, daɣen akka d wagi deg cciqer, ay acek-it wudi-agi-na n tfunast frais, vraiment, soit ad teččem s weɣrum, soit ad txedmem i lḥaǧa, neɣ akka deg lmakla, neɣ i seksu, neɣ i tfurut, neɣ i umeqful, i wacu, i mu tebɣam. Wwiɣ-d rebɛa axaṭer mi sɛiɣ iwumi ara fkeɣ ciṭuḥ. Hatah d acu ara wen-d-iniɣ. Ssarameɣ teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi-na, sɛeddam-d ciṭuḥ yid-i n lweqt. Partageɣ cwiṭ la positivité akk yid-wen. S waya, s tvidyut-agi-na n taggara, ad awen-d-iniɣ atan yeɣli-d ṭṭlam. Qqimet di lehna lxir, ay at lxir, ad wen-fkeɣ ttiɛad i tikkelt nniḍen. Tanemmirt.